Fla kel spreson, kel brinkaderinha ki nhos ta fazeba pa skodje algun kuza na Sonsente, dipôs N ta fla-u kel na baliu. Kel brinkadera di mininu. Aha, ok. Dona, dona Trina, Catarina, Barimbão, são 10, ficas tu e eu não. Oh, ok, na badiu era, Silimbiki, mbiki, tua mãe, teu pai, bandera castanha, bo ta ba até França, nha castanha, Tran kumida kukuruti bai. Qual é minis? Ya gentis hoje n sta li ku Mónica nha amiga Sampas la di Soncente nton nu sta ben fazi un video ki é é un spécie di é un jogo né Sim. em ki n ta ben fla-l xis spreson na badiu E pamodi xis ta spreson na Soncente. El ta tenta adivinha kuzê ki signifika i mi mesmu kuza ok. Dipôs na fin nu ta ken ki ta ganha. Primeru palavra na badiu bo tenta adivinha. Palavra manenti. Yo, N sabe ma N ka sabe explika. Ok, Manenti tenta. é bo ta faze un koza manenti senpri, sin? Ya, signifika bo tipo da más algun kuza. Manenti. Manenti. Un kuza kontinu, Ok. permanenti. Ya, mostra so na faze. Un zéru. Pontu pa Mónica. Bon, un palavra na Sampadjude, Soncent, grinha sin. Graças a Deus kel é úniku kuza ki parse ma N sa. Ma ok, grinha sin signifika gosi li, Yes. nes mumentu. Ok, kel é úniku ki N sabe, nu bai. Prósimu palavra na sa na badiu. Kuzê ki signifika regu? Regu na nos é kel transa Fetu tudo pegode assim, trança. Txma praia. Praia, sta Praia, txomadu yeah. praia, ok. Praia. Tá bom. Pontu pa Mónica. Sta kuze? Un igual a 2 1. Puxa. O que significa pnique? Pnique. Yeah. Pnique, si N ba traduzi pa purtugês, piniku é piniku basia. Não, ta longe ou Ah, já. frio. Não. Tal pessoa pnica outra pessoa, um dica. Ok, 0. Significado go. Pnique é. Txuputi. Tá na minha lista, moço. Vamos perguntar pra você que é txuputi, namora aí. Próximo Pera, palavra. quanto é que tá? Deixa, me vamos dar confirma na frente. 3, 2, 3, Bem 2. competitiva. Próximo palavra. Kuzê que significa na badiu expressão djongoto? Djongoto. Djongoto. Djongoto que tem nada a ver com junta. Djongoto que Às tem vezes nada a não ver tá- que uma pessoa te jungui, uma pessoa te remate sono. Não. Eu que sei. Não sei se uma aliança jongo, Nunca né? sei. Não. Não, que sei. E o tenho um fla, aquele alguém lá, se jongo todo. Não? Não, nunca sabia. Oh, ponto para mim. Jongoto significa embaixado, que na português, em crocote. Yeah, cocote. Em cocote. Em cocote é igual a jongoto. Se for alguém se jongo todo, esse é em cocote, ok? São duas palavras totalmente diferentes. O que que significa chiluf? Chiluf. Espera, tem uma música, Chiluf. Produção, põe aí no fundo. Oh. Chiluf é aquele monstro, aquele monstro de bios. Significa, tipo, se sabe um chiluf, é se pensar boa na mar, cai na mar. Yeah, tipo um mergulho. Mergulho, yeah! Coisa que significa scarreira. Dá um scarreira. Vou escorregar? Não. Não, Scarreira, scarreira. que nem backstage, quer dizer. Nem backstage, sabes? Scarreira é Ah. tipo dar um esquadra, uma saída. Quase logo. Deram meio ponto para nós. É uma saída rápida. Tipo, esca Não tipo sei. nós já estamos esca escapelir ou escapulir, uma coisa Ah, assim. ok. Na barriga da uns carreira é sai cor. Yeah, ok. Tipo, sarar um caçuório, teve que ir a umas carreira por agora. Ah, o que que significa chifim? Chifim. Txifin, N ka sabe, nen N ka ta faze ideia bai kuzê. Bos be ki ke txifin, pode mostra-u. Aha, mostra-m la. É nha mãe não? Txifin. Kes transinhas Ah, é transinhas. txifin. Txifin. Régua é praia, transinha é É txifin. txifin. Vivendo e aprendendo. Kuzê ki na Sampadjuru, ah, vê, na sexta fala di nos tanbê. É un kuza, é txoma sibitxi. Beach? Não, ka ten nada a ver ku beach. Ceviche. Sibitxi. Ka faze mínima ideia. Não. Sibitxi, pamodi fla nton? Ok, sibitxi, txama si nessa fla eradu. Supostamenti é un kuza ki pesoas ta kustuma uza na es. Normalmenti é un korda, tipu ki es ta poi na sintura, ki é un kuza ki ta guarda-u di mal. Nton, es ta txoma Ah, sibitxi. kes, kes pulseirinha É kes kela, bebê. txoma sibitxi. Mas Ah, ok, na que Sampadjuru ka sabia. sima ki ta fla. Nem mi sabe. Não? Ok. Ah, o que que significa palei? Pa kuzê? Palei. Palei. Ka ten nada a ver ku balei? Não. Palei, palei, palei. Não pau. Não que tá falando à toa, que eu sei que você sabe. Eu, palei. Tem que contar. Não, não sei. Palei, quer dizer, por exemplo, dá aquela pessoa um palei, dá aquela pessoa um fala, meter que a pessoa um fala. É? Yeah. Então se você não fala, você não palei. Sim. Ok. Yeah. É, naquele tem que ser, se não tá grava. O que significa lapiro na boca? Doro na boca. Aê, não era. Moça, não creio. Eu gostaria de música de uma era ali. Bota aí, produção. Eu tentava sair outro cor Pra mudar botão de Assim, bolusa Fazer O que que significa move? Move. Yeah. Ah, não, move é... Deixa eu mostrar aquele move lá, aquele Yeah. coisa lá. Yeah, aquela coisa. Ok. Gosse, o que é que significa cote, cote? Cote, cote e deve ser gosga. Não. Quer dizer, tem aquele cote, cote Aham. lá, go. Tem que fazer ali um cote, cote. Yeah. Ok, Não, tem uma música de Maria a dizer faça cote, cote, menina. Nananana. Baixo cote, Baixo cote. Não, eu sou na Mayra que não apanhar. Baixo cote, cote. Baixo cote, cote. É algum planta? Não. Longe de ser um Esse prato. fazer cote-cote, não é cote-cote. É... Cote-cote é tipo... Mexer na cabelo. Me dá alguma dica, vou ouvir. Aí Eu vi. Vou dizer baixo, cote-cote, baixo, Ah, cote, mas tem como fazer cote-cote? Baixo cote-cote. Não? Não. Cote-cote, baixa o braço. Mas cote-cote é gosga. Não, mas baixa o braço. Tá falando baixo Cote-cote. cote-cote. Ah. Tá falando, não Ah, é? ok, tá. O que que significa bizia? Biziá é... Sem ser zíbia. É que é zíbia, né? Não. Biziá. Yeah. Biziá não tá time tipo vigia. E- Yeah. Olha. Ninguém eu. Aê! Uma expressão. Se um flow, Mônica, jangrava. O que é que significa? Jangrava é do tipo, a ficar chateado. E... Yeah. Jangrava de boa. Nunca te esquecer. Yeah. A ficar chateado com Já pessoa. chateado, yeah. Yeah, chateado É com coisa que vou fazer. Tá bom. Tá falando, grava. Uhul! Aê! Tá. Midingron, melhor expressão. Midingron. Midingron. Yeah. Não estou usando sempre? Não. Ah, vê. Porque ele nunca me ouviu. Ela é um coisa. Não que eu É que é um objeto, é uma expressão. Não, ela não é uma expressão, ela não é um objeto. Ah, Ela é, sim, um, não, ela, espera. é, ela é um coisa típico de Cabo Verde. Ah, é? Yeah. Midingron. Ali assim um prende de papa de. Como é? Papa de cabecinha. Papa de cabecinha. Ué, mas devia trazer, mano. Podia perguntar, ninguém lá. Eu, Midingron. Ah, mas espera, uma coisa que deve usar o grão é cachupa. Não tem nada? Não? Cachupa? Parecido. Ah, não. Não, mas praticamente tá bom chegar lá. Midingron é praticamente cachupa feito com milho verde. Aí nós na São Sendo de chamar midingron. Ah, não, então nunca acerta não. Midingron ok. é, quer dizer, milho verde. Não, é tipo, ele é moda cachupa, até parece cachupa, Ah, só mas que cachupa. Não, em Ah, vez, a então. única diferença é que em vez de vou usar aquele milho seco, vou usar aquele milho verde. Ah, antes de seca. Mijingron. Backstage, ele é Tipo, rápido, não. curiosidade. Aham. Mas repara lá que badiu com samba de tapete, enquanto badiu. Não, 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 não. Samba de. Não, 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 não. Eu não fazia conta. Mas adivinha quem que ganha? Simplesmente fica empate para 8 pontos e meio. Nós todos ganha. Significa Massambajuro Cubaniu. A nós é cool. E meninos, gostaram, mas gosta. Foi o primeiro vídeo diferente, se em termos de jogos, alguma coisa com amigos, se você experimenta fazer. Nos deixem o feedback, tá fazendo os curte ou não. Meninos, meninos, se você gostar de vídeo, se compartilhar com os outros amigos, se você tiver amigos, se para e badiu, se fazer esse tipo de jogo, se você saber, se você aprender tinha coisa, Yeah. me acompanhar, coisas novas e subscrever no canal da minha amiga. Yeah, meninos, é que landa, será, mas gosta, ok? Até o próximo vídeo. Tchau! A nós é cool, luta que era nós.